Soifua manuia i le paia ma le mamalu tele o le tatou nuu nei foi ua tatou feiloai i tatou polokalame masani o tala o mea na tutupu i Samoa e ala i le tautua o le auaunaga a lau Samoa Entertainment ia e usi maia lau faafofogaaga. E muamua atu i tatou tala, o le aso ananafi lea na faatulaga ai e le Faamasinoga Faaitumalo e fofogaina ai le faaiuga a le Faamasinoga i le mataupu o lo o molia ai ma tuuaia ai ia le Afioga i le Alii Palemia, le Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Smith, e faapea foi le sa avea ma faipule o le Palemene, le Afioga a Fepuleai Faimata Sua, o le sa avea ma leoleo po o malu a le Malo, le Susuga Lio Faataumalama Auava, faapea ia Samuelu faapea lona toalua o Sivai ma le tamaitai o Lise Marie Smith. Peitai ane i le fofogaina o le mataupu i le aso ananafi, lea na toe tolopo ai e le Afioga Talasa Saaga Atoa, o ia lea o le Faamasino o lo o ia tagofia le mataupu i le aso 20 o le masina lenei o February, talu ai ona o lea faatoa faatulaga ma amatalia ia tulaga o mataupu tau i le Faamasinoga ma galuega o le Faamasinoga mo lenei tausaga. O lea la ua toe tolo atu ai ia le aso 20 o le masina o Fepuari o le tausaga lenei po o le masina lenei e fofogaina ai le faaiuga a le Faamasinoga e pei ona suesueina ai mo le 5 vaiaso i le tausaga na se mavae atu nei ia le mataupu e pei ona tuuaia ai i latou e pei ona taua. Ae i le Faamasinoga Faaitumalo lava, I le mataupu e pei ona tagi ai le Afioga i le sa avea ma Palemia o Samoa i le paeaiga na se mavae atu nei, ia le Afioga i le Sao Faapito Fiame Naomi Mataafa, e faasaga lea i le Taitai o le atunuu, o ia foi o le Alii Palemia faapea le Tamaitai o Lisa Marie Smith, o le foi ua faatulaga le Faamasinoga ia le masina o Novema o le tausaga lenei o le a suesueina ai mau a le Itu a Leoleo. I le iloiloina ma le valaauina o lea mataupu na taua ai e le tamaitai loia, le Afioga Magele Leone o lo o tulai mo le itu a leoleo e 14 ia molimau a le itu a leoleo i lenei mataupu. O se tasi o a latou molimau lea sa tuu e fofoga i luma o le faamasinoga, ia o le susuga lea i le tamaitai po o le tinā matua lea ua fano le soifua ia Sia Figure, lea ua maliu i totonu o le falepuipui i Tanumalala e le i mamao atu. O le mataupu foi lea, lea ua faailoa mai ai e le Afioga Talasa Saaga Atoa, o ia le Faamasino, Faamasinoga Faaitumalo, lona faasee ese lea mai le tagofia ma le suesueina o le tulaga o lenei mataupu i luma o le Faamasinoga Faaitumalo e mafua mai ona o lo o i ai foi o ia i nisi foi o mataupu e pei ona tuuaia ai le Afioga i le Alii Palemia ma nisi o i latou lea ua atofa le aso 20 o le masina lenei o Fepuari e tagofia ai le iuga o le pe faafofogaina ai le faaiuga o lenei mataupu i luma o le Faamasinoga. I nisi o tatou tala, o lea ua fesiligia e le Taitai o le Itu Agai, ia le Afioga Tuilaepa Sailele Malielegaoi, le tulaga e pei ona molimauina ai ia le Afioga i le Taitai o le atunuu, o ia foi o le Alii Palemia ma ona alo, po o le i ai le tulaga o fea o taoto ai le amiotonu po o totogi e le Malo, ese mai i malu o le Malo lea ua faatulaga mo le puipuiga ma le saogalemu. I se faatalatalanoaga foi a le alaata o le TV Tasi ma le sa avea ma Palemia o Samoa le Afioga Fiame Naomi Mataafa, o lea foi na saunoa ai le Afioga Fiame, na te fesiligia foi le tulaga e pei ona molimauina ai i luga o upega tafailagi alo o le Afioga i le Alii Palemia lea o lo o malaga faatasi, ae po o fea o lo o agai ai po ua faatulaga le totogi lea e pei ona faatulaga foi i nisi o tagata faigaluega a le Malo. O se uililiga lenei o lenei tala. Ua fai se iuga a le Kapeneta, ua tatau ona fai se iuga a le Kapeneta. E fia la se totogi? Le auala lea e le matou taimi na faatu atu ai foi Loatali, o faatonuga le Kapeneta, e le o se tulaga lelei i le vaai mai fafo, le aumai o tou fanau e ave a tou taavale. Pe foliga mai o lea ua ua sue i galuega ma ave i ai totogi tetele. A o ia lea sa amata foi le mea lea. A faapea o lona manao lena, foi lea po o lona saogalemu, moomia foi le fesoasoani foi lea mo ia, e leai se mea e afaina ai i lou taofi. Ae po o ai la o totogia, aua foi lea o lea ua i ai ia tagata o lea e foi lea o latou galuega lena e fai, tagata faigaluega a le Malo, po o le Ofisa o Leoleo, sui o Matagaluega e feoai ma Minisita po o le Palemia, ia officials. Ia, o le mea la lena e le o manino, ae ao ona faamanino. E le o se... O le ituaiga mea lava lenei, muamua, foliga mai ua le ma ae fast le tulaga lea ua i ai le vaaiga. Lua, ua le malo, a o ni mea a le latou aiga. O mea ia e tatau ona puipui i ai. O ia te au lava ia, a faapea o lona lagona e manaomia le siosio o ia e ona alu mo lona saogalemu, e leai se mea e afaina ai, a ia manino la, e le totogia e le Malo. O lea e i ai tagata faigaluega a le Malo e feagai foi lea, a faapea o saogalemu, lea e i ai leoleo. A faapea o tapenaga o faigamalaga ma fonotaga, lea e i ai le aufaigaluega a le Malo. Ia, ae a faapea la ua faafaigaluega e le Malo, po o a, o a la tofiga ia ua agai i ai, a o a agavaa ia e i ai. Ae i le saunoaga a le Taitai o le atunuu, o ia foi o le Palemia, le Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Smith, lea na ia faamanino ai lona finagalo, vaega e pei ona atugalu ai ma fesiligia e le Taitai o le Itu Agai, le Afioga Tuilaepa Sailele Malielegaoi, faapea le sa avea ma, ma Palemia o le Malo o Samoa i le paeaiga na se mavae atu nei, o ia foi o le faipule o le itumalo Lotofaga, lea na ia taua ai le vaega e pei ona manino i lana saunoaga ia lana fanau. O sauiliiliga lenei. O e le o totogia e le Malo lau fanau lea e fai le puipuiga o au. E leai se mea tasi faapena. O le puipuiga o au, e pule au i tagata e puipui au. E puipui au e le Malo, toe puipui au e lau fanau. Ae sese uma ana tala, na sau la e vaai po o fea le mea, ou te le i faia le mea na na faia. Ua e moa mai, totogi e le Malo lana fanau ma faigaluega faatasi mai ia le Malo. A o lau fanau, these are the most trusted people. O malu o le Malo ma lau fanau i le taimi lenei. I nisi o tatou tala, o le aso ananafi lea na tatalaina ai ia le fale teu oloa a le Malo lea na faatasi atu ai ia le Malo pei ona saunoa ai le saunoaga aami le Afioga le Alii Palemia. O le fale lenei e faaagaga lea mo le teuina oloa mo le faamoemoe e auina atu i fafo i maketi atunuu mamao aua tupe maua ma le atinaeina o le atunuu. O se vililiga lenei o lenei tala. Uina faatasi lenei aso le tatala aloaia o le fale teu oloa fou nei o le tatou Malo i lalo o le Matagaluega o Faatoaga Faigafaiva. E avatu ai le agaga faafetai i lau Afioga i le Minisita Fuimaono, Sui Minisita ia Palauli, Faauluuluga o le Matagaluega Seuseu ma itutino uma o le tatou Matagaluega Faatoaga ma Faigafaiva, faafetai ua faataunuu le tatala aloaia o le tatou poloketi lenei. O le tau atoa o lenei galuega e tusa lea ma le $4.4 miliona tala. 75% o le aofaiga o le tupe sa faatupeina mai le Malo o le Lalolagi, World Bank, ma le Faalapotopotoga Fesoasoani i Atinae Tau Faatoaga a le Lalolagi o le IFAD, ma le 25% o lo o faatupeina lava e le tatou Malo, tupe faaagaaga. O lenei fale teu oloa o se laasaga taua tele lea mo le uunaia o atinae tau faatoaga i atunuu oloa aveina atu i fafo, ma le silasila mamao o le tatou Malo i auala e siitia ai maualuga avanoa e mafai ai ona auina atu a tatou oloa tau faatoaga mo maketi i atunuu mamao. O atinae tau faatoaga ua tatou talitonu o le poutu toa lea o le faamoemoe o le atinaeina o si o tatou atunuu. Samoa is an agriculture development nation. Ma o le tulaga lena na tatou i ai mai le amataga. Tatou te tua i le vao, tatou te tua i fanua, tatou te tua i meatoto, ma e leai ni tatou minerale po o ni tatou oa faalenatura. O le talitonuga mai le amataga, o le tatou pou auivi autu o faatoaga ma faigafaiva e tua i ai le atinaega o le atunuu. Ma le tatou tala mulimuli, o lo o mataitū e le Ofisa o le Vaai Tau le tulaga o le tau, le loulouā o le tau lea o lo o faamalumalu ma aafia ai lo tatou atunuu i mamafa ai o timuga faapea lologa ma tafega. Peitai ane, o lea lava ua tuualalo mai ia le Ofisa o le Vaai Tau e ui ina to faatautau ia le tulaga o savili ma matagi i le tele o taimi, ae le o i ai se tulaga e ono faapopoleina ai le atunuu, le ono lamatia lea o le folauga a le Samoa i le amataga o lenei tausaga i se afā e pei ona latalata mai. O se auiliiliga lenei o lenei tala. Faaauau pea ia galuega mataitu a le tatou ofisa, ia ma taumafai e tuuina atu le tala o le tau aupito i sili ona lata mai, ia e logo puialii ai foi le mamalu o le atunuu, ia i suiga ma uiga o le tau mai lea taimi i lea taimi. Toe faamanatu atu foi i le mamalu o le atunuu, ia o uiga nei o le tau e i ai taimi e toa, ia ma laofie ma lagi lelei, ia ae i ai foi taimi ua oso ai le tou faatautau agi mai le savili, ia ma le timu, ia na pei lava lea o se matagi o lo o afatia ai Samoa, ia e leai. Lava pea le onosai ma le lavapapale, e pei ona faamanino atu foi, e le o i ai se afa i le taimi nei. Ua e faafofoga i le tulaga e pei ona i ai tatou otootoga o tatou tala o mea na tupu i Samoa, tulitao mai le aso a taeao mo se isi faaopoopoga. Ae mo lenei taimi, manuia tele lenei aso. Soifua Samoa.